Ento condition nwa nwa. Lutino myero Cwercwiny eni onywal ki i kin wan luwer ma pe angeyo col cwiny ango nyo cwercwiny ango nyo ngo marac ma an calo culture atimo any artist in Northern Uganda marac dano calo Eddy Wizzy gi me cito ka posting jami kumeno to destroy my show I'm just Weng pe bino. the hustler like him but anyone outside there ma wan otye kit kum hmm? Eddy Wizzy ti cwal ti goyo cim hmm? Ni jal that show I'm going to do everything to destroy it winyo we mugoyo cim bot Obama Prince me Kitgum niang we I just ignored that negativity pien onongo pe amiti gin mo dong kong onywen yubwa you understand inge cute out of a sudden kot ocwe gire kot ocwe after 5 days of no rain in Kitgum kot pud ocwe lawor which is very okay it's normal weather weather jami time you understand pa amito ka superstition jami gini cawa ni I'm just too pissed pa angeyo kano lukitgum ma gitye Kitgum i caa-ni they could stand as eyewitnesses ma mega wucingi posters ma tye Kitgum eni wunen ka cal pa Eddy Wizzy tye iye aloko ki Eddy Wizzy days before ayubo poster bino cito Kitgum hmm? Now this is a guy ma cito ka lok ki nyinga marac i social media dano pe obino i show o kono ngo for a brother really for a brother Cameroon Mr. Twagi guloko lok gi weng I have accepted my show went down the drain but at least we managed to fulfill dano ma gubino needs pa dano ma gubino ka neno show wa lawot Kitgum pwoc keken bot lukitgum ma weng ki luwer mutyelo kora Preacher Man Davis Alan Smokey Zetiv Avi Boy King gucung keda pe angeyo diki maca ni pe ango ma bitime weni to bedo wai bolo katala ba tin ki bolo megi diki maca pe ingeyo ngo ma time pien studio ni diwici pe ki blocking diwici tiyo pud tye jami mapol tye ma myero watim ma is bigger than what we are seeing right now so an lok mo ma baloko mapol pe Eddy Wizzy Cameroon Twa Paul Mutanga ape ki lok mo mapol an ape ki peko ki Cameroon ki Eddy Wizzy weng i 2015 pud en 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 cokcok en ma Eddy Wizzy gi yubbe me cito London we were very good friends bino i hotel bota we stay together I jump start even his car using my car hmm? Eddy Wizzy ene ma tin tye ka coyo coc miyo nying i kome can apoyo wiya wa Eddy me I'm not a promoter me It's Clean the Drama Boy. Nyoto marac, we don't care. Jage jage be wadugu kede. Now, un luwer mulanyo dano macalo ka yenyo me gimoni matidi wek ikel wi meca ni yawo ni iyo madinga ni be kiwero awer madinga with no mo keken. Ka dong oromi, nongo oromi. Icito iye pingo ni dong oromo? Dong oromo. Da lawer lawota goes and crosses out the poster just crossing crossing ni in dong lawer in iwero in dong iromo wer jal Eddy Wizzy in in Eddy Wizzy in iromo wer eh? You're crossing people's posters kot icwalo kiryo kot cwer kun kot pe cwer jwi Kitgum You're not the darling of Kitgum my friend wan okwang pa ger kenyo ma Kitgum gang ma mego in paka wer ni in a ki Soroti in mutesi mo ata Don't say you're the darling of Kitgum come and sing a brother is looking for money you're there pulling negativity ni in lawer aye Eddy Wizzy Cameroon Cameroon crossing twagi man a brother made a loss a brother is coming back tu atime to anyim mudong tye balance jege jege adek lok madwong kwany kamera ni ki wanga kwanyo adek lok madwong adek.